Par rapor a Lasinn, sa mision la ti ena trwa lobzektif. Premierman, diskision avek bann otorite sinwaz lor kooperasion bilateral e komers dan le kad de 10em sesion de Sino-Mauritian Joint Commission, ki ti ena lie set fwa si a Beijing. Kouma zot kone, dernie komision mix ti sieze a Moris, e sete an 2012, 4 an de sela. Donk, an 2020, nou pou ena enn lot reynion de la komision ki pou sieze a Moris. Dezieman, osi enn seri de bann rankont avek bann investiser sinwa pou promouvwar linvestisman dan Moris e osi pozisionn Moris vizavi Lasinn dan nou stratezi afrikenn. E trwazieman, la teni de enn business forum dan Beijing avek la partisipasion de Board of Investment. Kouma mo ti anonse dan le bidze, le gouvernman determine pou redwir ladet piblik e mo akey avek boukou de satisfaksion linisiativ di gouvernman sinwa ki pe efas enn parti de ladet ki nou ti ena avek zot, enn montan de 450 milion de roupi. Nou finn osi ena bann esanz de dokiman par rapor a 30 bis semi-low floor adisionel. E sa, li enn don di gouvernman sinwa. Finn ena enn Memorandum of Understanding ki finn signe ant Board of Investment e le Bureau du Commerce de Qingdao Municipal Government. Lobzektif, se pou ranforsi lakooperasion e sirtou dan le domenn de linvestisman lor le sekter dan le domenn de l'ocean economy. Lor de mo rankont avek le vis-minis di komers, Misie Tian Keming, nou finn evidaman fer enn bilan, enn tour dorizon par rapor a esanz komersial, linvestisman, finansman e asistans teknik ki nou finn gagne avek Lasinn dan domenn infrastriktir. E mo finn profit de sa lokazion la pou fer enn demann pou le finansman d'enn konplex sportif multipurpose de standar olinpik dan le kad de 10em Jeux des Îles de l'Océan Indien ki pou ena lie an 2019. Mo bizin dir, se avek enn gran satisfaksion ki le gouvernman sinwa pe donn nou enn finansman de 1,9 miliar de roupi. Sa 1,9 miliar de roupi la, li an parti grant e li an parti enn loan san intere. E sa proze la pou inplemante sou enn lakor de G2G. Li inportan, sirtou pou enn ti lil ki pena resours e ki nou depann lor nou resours imenn. Donk, nou finn sign enn Memorandum of Understanding par rapor a enn Joint Feasibility Study pou Mauritius-China Free Trade Agreement. Kan nou get bann sif, an 2014, nou inportasion depi Lasinn ti totaliz 27 miliar 798 milion de roupi. E nou exportasion ver Lasinn totaliz 465 milion de roupi selman. An 2015, nou inportasion depi Lasinn finn ogmante a 30 miliar 322 milion de roupi, e nou exportasion, kwaki linn ogmante, me li selman a 663 milion de roupi. Nou pe solisit zot koudme pou ki Lil Moris kapav ogmant so lexportasion. Top TV, news as it happens.